Manipur da ahanba oina ngasi COVID ki anouba variant oiriba Omicron gi case ama thengnakre hairi. Masagi chahi nifunipan suraba Omicron positive oiriba mioi adu Tanzania dagi halakpani haina pau asina makhatana hairi. Mahak Imphal West ki tera yengkhom layraktagini haina pau amana fongdokle. Marak asida India gi Omicron case puna chawnga sure haina Union Health Ministry gi pauna hairi. Omicron positive oiba case am koi kenare masi matanga respirating masam koi health department side gi tawgado government isolation center in the special isolation center am lai separate toba koi ground floor da adi first floor amaga lega koi ke khumpu lega institution amaga koi secret of the umsi asle ka hote kame aduwa मरे सीधा कोई काम करे सीधा किसी इंडस्ट्री का जेनेटिक की रिजल्ट्स लाए ओमिक्रॉन पॉजिटिव हुए आया डॉक्टर है